Kak Leli su HP. Hah, Kak Leli na nyang ka HP. Kak Leli. Meusu HP na. Hah, Kak Leli na su HP. Halo. Nyan Bang Mahdi. Bang Mahdi, lam video, Kak Leli teungoh akrab ngon Bang Fadil. Nah, Bang Fadil nyang ôk keuribo nyan. Jeuet, Bang Mahdi. Ngon soe peugah haba, Khoi? Ngon Bang Mahdi. Kan pernah neuwoe. Kuwoe nan siat. Peue kapeugah ngon Bang Mahdi? Peue nyang geutanyong? Peue geutanyong? Peue, droeneuh na selingkuh. Peue kapeugah? Kupeugah laju lôn, droeneuh teungoh toe ngon si Birin. Birin ta? Si keuribo. Oi. Pai dah ureueng tapeulai pat geumeuta teuh. Fadil. Mahdi. Kiban Mahdi? Teungoh na mak ulèe kuliah nyoe. Maka jih, bèk brat that karu péng bak robo. Kon masalah nyan. Kah na katuri si Laili? Kuturi, pakon? Na kateupeue lôn meucewek ngon Laili. Pane na kuateupeue lôn. Na kapeugah peungumuman, nyoe kupeuingat beuh. Mulai uroe nyoe, bèk lé kapeutô si Laili. Soe kah harôh katam lôn? Yah ku kheun, ma ku kheun. Lagian kheun, si Laili ka inong kah kheun. Nyoe kucot kupeugah bak kah Fadil beuh. Bèk sampai hubungan pertemanan tanyoe hanco gara-gara inong. Lagèe mantong tadi, inong seperti mantong. Soe nyang piléh si Laili, angkeuh ureueng nyan nyang meunang. Si Laili galak keu lôn keu kah, meunyoe sayang keu kah, pakon nyoe keuh deal or no deal. Nyoe beukaingat beuh, watèe singoh si Laili piléh lôn, lam detik nyan laju kah harôh kamundur. Na kadeungoe?